Andi Masdar. Yang perlu kita perhatikan dalam mengarungi bahtera rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, ya, iyanaritu kekuatan. Iya ko de' gaga kekuatatta buranewe majeppunna, makkeda tu matoriolota, ale pakeammu medde. Aga bettuanna ada, majeppunna ide ku, ide na matedde seddie burane, itu likkedo salami bawang, jokka malambe-lambe, ai, ala pakeammu medde. Mutaleki yolo Masdar. Matedde mua. Hah? Tegere wita ye. Makkeda ki matedde. Siaga ta rencana di Masdar? Hah? Hah? Tujuh. Weh, gitu lah rencana. Alhamdulillah, insyaallah. Ah, widi kidi, ini masih dibaca rencana di. Hah? Betul toh? Alhamdulillah, sama-sama tujuh. Mattujuh tujuh. Perempuan tujuh, laki-laki tujuh. Insyaallah, mattuju-tuju matu keluargana. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan doanya tadi oleh gurutta Pak KUA, makkedai tennapodo iyaro ke endonona natiwi najokka kantor agama menuju ke tanah suci. Amin ya rabbal alamin. Saudara Andi Masdar bin Mansur, saya nikahkan engkau dengan Musdalifah binti Hanafi yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mahar 44 rial tunai syar'an. Saya terima nikahnya Musdalifah binti Hanafi dengan mahar 44 rial tunai karena Allah Ta'ala. Dua tangan aja batangki, sungkem ya, tahan. Lama-lama ya. Satu, dua, tiga. Ada tokoh perempuan, tokoh pemuda yang sempat hadir, semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Ibu pengantar mempelai laki-laki yang jauh-jauh dari Maccofe, Kabupaten Bone. Mudah-mudahan semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon maaf, saya tidak bisa sebut namanya satu persatu. Tapi insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan hidayahnya, sehingga kita sempat hadir di tempat ini untuk menyaksikan pesta pernikahan saudara kita Andi Masdar mendapatkan Saudari Musdalifah. Mudah-mudahan kedua mempelai menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, nennia pemeng mattappa barakka, anginri pammase natabbuka maneng parekkusenna anak darae akki Maruangi, makkutoparo akki Maccofe, naccetoi dunana, makkutoparo jandanya. Amin. Amin. Salawat dan taslim tak lupa kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, yasengnge annikkae iyanaritu sunna malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Tetapi alhamdulillah, saudara Andi Masdar sudah melantunkan yang namanya akad nikah tadi di dalam. Betul-betul nasa alena gurutta mengagetkan tadi. Jantang. Pejantan tangguh. Jadi saudara Masdar, Andi Masdar, tabe makkeda iyaro apa, iyaro abottingetta iye essoe maega tu saksikakki, engkaro adanna onnang alena gurutta pakkaua, itu hendotta onnang de nawedding iti ku kantor pengadilan agama. Saudara Andi Masdar dengan Musdalifah. Iya, deh. Dan kemudian, iya riasengnge annikangeng saudara Andi Masdar, makkeda detto namagampang, makkeda ipalingenna jari ipalingenna, ipoppana jari ipoppana. Perlu kita mempersiapkan diri untuk menghadapi yang namanya keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Nasaba niatta makkekkuangnge meloki punnai yasengnge bene saleh salehah. Betul atau tidak? Pandi. Betul, di? Betul. Jadi, Bu, Pak, Pandi Masdar, makkeda narekko meloki punnai yasengnge bene salehah salehah, bene salehah, majeppunna idi yolo mancaji saleh. Tidak akan mungkin istri kita menjadi salehah kalau suaminya tidak saleh. Betul atau tidak, Ibu? Magatti itu ibu-ibu makkeda betul. Ya, ini ya Allah saleh. Aga yaseng saleh sebagai seorang suami, iyanaritu matturu ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Aga iyaro matturu ri agamana Puang Allahu Ta'ala, maccani mangaji, maccani massempajang. Matinuluni massidekka, maccani piara beneta. Nah, iya riasengnge usoleh. Saudara Masdar, Andi Masdar, tabe. Makkedai sebelum wettutta ipannikka denre, puraki tu mancaji kallolo. Mestinya segala perbuatan kita sebelum kita nikah yang dilarang oleh agama, jangan dibawa ke dalam keluarga kita. Na uppanna engka pakkoketta majata tiwi ku ri tujunna keluargata, saya yakin dan percaya, yero buku nikata onna pasti tatiwi ku pengadilan agama. Makanya, yero kebiasaanta wettutta kallolo biasa ki minum, biasa ki mabboto, dan lain sebagainya, kita tinggalkan itu. Makkeda Ustaz, de' ulle tapappaji silalona, aja na yolo tapaji silalona, pelan-pelanni jangkana paja matu. Karena kenapa? Perbuatan itu tidak ada yang suka. Betul atau tidak, Ibu? Aro magatti itu, Ibu, makkeda betul. Oh, manasa itu cuma makkoja ko, degaga pengelli waju. Jamaah yang dirahmati oleh Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, menjadi seorang laki-laki yang soleh, yaitu menjaga istrinya dengan, atau memperlakukan istrinya dengan sebaik-baiknya. Nah, iyaro beneta, Saudara Masdar, gili ki yolo itu beneta. Macantik manita. Macantik mua. Macantik. Alhamdulillah. Macantik manita. Musdalifah itu gere laki te. Magerta mua? Hah? Alhamdulillah, magerta maneng. Jamaah yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, tidak akan mungkin melo mabbene nalai majae, pasti napilih yolo. Masdar, Andi Masdar di? Iyaro beneta, Andi Masdar, perlu mitu ijaga sibawa madeceng. Tegi yaseng ijagai, iyaro beneta perlu ijampa-jampangi, macantik tu tita onna to, macantik tita. Macantik. Iyaro beneta iko degaga mabbedda, degaga maggincung, degaga cilla'na makessing, de to na macantik rita. Tatangnga gare anutta, pangantara bottita. Kega matanratu itu makkunrai de niongkosoki ulaken mawia tappana. Ibu di? De tega mawia tappana kue? Oh, de tega, alhamdulillah. Bettuanna ada Andi Masdar, iyero matu beneta narekko meloki paccanti Andi Masdar, majeppunna tawerengngi pangelli bedda, tawerengngi pangelli waju, tawerengngi pangelli bulu mata minca. Minca tu bulu matanna. Andi Masdar ya. Aja mancajiki burane liwa sekki'na. BRI, Bunda Reket di Indonesia. Nasaba engka. Ayo, Bu, magi tegora, Bu. Magi tegora. Engka ga burane liwa sekki'na taruntu? Ah, upagguruki. Upagguruki, Bu. Narekko runtuki urane liwa sekke'na Ibu, majeppunna engka tu ku yolo bolota tuli lalo moni. Koke, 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 koke. Iku mappakkiro Ibu liwa sekke'na, tassabirebbani koke-koke. De'gaga gunana lakkai liwa sekke'na. Nasaba mage, aga di melo massekkekeng. Iyaro iwidie iwerengngi baineta, idi mato manre iyaro nabalanca baineta, nalliangki tunu tarung, nalliangki aga dan lain sebagainya. Ya, aja tassekkeki baineta di. Nah, cuma iyaro makkunrai iwita talliwa-liwa to. Talliwa-liwa to batena. Engka de iwerengngi ku lakkainna pura mattarima gaji. Nasaba kebetulan guru, lakkainna guru, iya werenni gajie, makkeda, pura siwereng gaji makkeda, tega si sertifikasi, awe ka masih, makanya na idi lo makkatenni manengi. Lakkaitta butuh juga uang, betul atau tidak, Pak? Oh, Pak? Butuhki juga uang toh? Makanya kita saling pengertian. Aja ni di mana makkunrai melo makkatenningeng dui. Nasaba engka to makkunrai de diparennuang akkatenningeng dui. Ya, Budi? Tegi ero makkunrai de diparennuang di. Makkedai Al Ustaz Erwin Jufri, narekko engka makkunrai mallempu-lempu jarinna, de wedding makkatenningeng dui iyatu. Ha, taparessa ni aleta. De tu gaga di. De tu gaga, alhamdulillah. Nasaba matanratu itu makkunrai paccappu dui, narekko engka botting, cedde-cedde melli si waju baru, cedde-cedde melli si waju baru, cedde-cedde melli si waju baru. Ibu di? Makkunrai paccappu tu, dia tu aja ni, aja ni jadi tuli melli tuttu waju. Sekali-kali beli emas. Budi, magi ero to melli emas, nasaba iyaro emas e wedding itaro-taro. Ah, iya ku waju, napura tapi abbia bami ku dena tapake. Ulawengnge telli tapanno-panno memeng ni kue. Ku weddingngi mancaji penyakit kuning ki. Nakennaki penyakit kuning. Jadi, ya, saudara Masdar, sininna matu gajitta, tuwerengngi beneta, beneta pa matu misseng. Dan kemudian, isseng toi idi aleta makkunrai, nasaba iyaro Masdar ada orang tuanya, melo to nabalancai, de to nakkeda makkeda Musdalifah, nafu beneta Masdar, dena nelo balancai tomatoanna. Melo to tu kasi balancai tomatoanna, jadi isseng to aleta idi makkunrai, narekko nawerekki di lakketta, tapadangi makkeda, engka disayangi. Tawere toi emma. Nah, nasaba engka to tu to pura botting we nallupai matuanna, nallupai tomatoanna, nauzubillahi min zalik. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemudian, Saudara Andi Masdar, yang perlu kita perhatikan dalam mengarungi bahtera rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, ya, iyanaritu kekuatan. Ye ku de gaga kekuatatta buranewe majeppunna, makkeda tomatoa riolota, ale pakeammu medde. Aga bettuanna ada, majeppunna ideku, idena matedde seddie burane, itu likkedo salami bawang, jokka malambe-lambe, ai, ala pakeammu medde. Mutaneki yolo Masdar. Matedde mua. Hah? Tegere witai. Makkedaki matedde. Siaga ta rencana di Masdar? Hah? Hah? Tujuh. Weh, gitu na rencana. Alhamdulillah, insyaallah. Ah, widi kidi, ini masih dibaca rencana di. Hah? Betul toh? Alhamdulillah, sama-sama tujuh. Mattujuh tu. Perempuan tujuh, laki-laki tujuh. Insyaallah, mattujuh-tujuh matu keluargana. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan doanya tadi oleh gurutta Pak KUA makkedai tennapodo iyaro ke endono'na natiwi najokka kantor agama menuju ke tanah suci. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, nasaba macai wettu loroe, lette kaku anritta Musdalifah. Iyaro idi botting makkunraiye, majeppunna perlu diperhatikan untuk mengarungi bahtera rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, iyanaritu ren, REN. Aga yaseng ren, ren, ren motoro? Bettuanna ada R-nya itu adalah ramah. Makessing tu je tu makkunrai narekko ramai. Aga yaseng ramai, Bu? Engka lakketta pole majjama. Jadi kehidupan siba madeceng dengan kata sopan santun. Assalamualaikum kakandaku Arjunaku. Nah, kakandaku Arjuna. Nabalasni Andi Masdar, "Waalaikumsalam, dindaku permaisuriku." Mettetsi Musdalifah, makkeda, "Iya essoe kakanda, magaretta lanre siki uwita." Nah, makkeda ilalenna atinna Andi Masdar, "Iyaro wedding berarti dia magaretta, nasaba iyami esso magaretta." Berkata-kata lembut kepada suami, nasaba magai, nasaba engka to tu makkunrai iruntu bapak dan ibu, narekko sibawa sibawanna lakena, tu nabenceng tu kedona. Melo riaseng melo tanre-tanre lakena. perempuan seperti ini tidak mendapatkan ridho suami, maka ranaka onrotta idi makkunrai, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De yulle tama suruga, namun di bawah suruga, de terulle memmoi, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko kita tidak mendapatkan ridho dari suami, makanya berkata-kata lembutlah kepada suami, ajaki gaga nangka meweo lakkainna koe. Itu gaga meweo lakkainna koe. Itu gaga. De mateppe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu. Cede-cede mewa si. Maga je tu iko. Dari itu maga, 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 maga. Pada tongo baressolangi ku naduppe lagi. Maga langsung, tega, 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 tega. Awe pa baressolang. Astagfirullah. Kamasi. Bisa deh, beli. Aja tapa kari ini. Taduppai beneta lakkaitta sibawa madeceng. Kemudian selanjutnya elok. Elok artinya makessing tu makkunraie narekko tangnga-tangnga ku lakkainna, namanyameng pappeneddinna lakkainna. Kemudian, makessing tu narekko natangngaki lakkaitta manyameng-nyameng. Aja bawa bettuanna ada, aja bawa najokkaki botting atau makkaya, lengkai sedo-sedota, lengkai bulu matata dan lain sebagainya. Eloki tama kamara'e, tale ro dasterta kafe-kafe kalefana. Untung maku detto na bulu-bulu kalefana. Mabbulu-bulu toni kalefana, masabbu toni, astagfirullahaladzim. Depa je natama lakkaitta, lebih memang ni lemar. Makanya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isseng indi, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, majeppunna idi pakeakki tu ku lakkaitta, makkotoparo Andi Masdar, pakeattoki ku beneta. Uppanna engka masalah, aja gaga sicolle-collei tujunna warekkadata. Padecengi sibawa madeceng, abbicara madecengki, insya Allah akan diturunkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. R E N. Agi asa N nikmat. Nah, bettuanna ada, agi-agi melo napoji lakkaitta Musdalifah, iya tonaro talangi, iye kupasakki ndi, narekko meloki misseng aga napoji Andi Masdar, tatanai olo tomatoanna. Makkeda, "Mak, wettunna kalolo Andi Masdar, makanang aga napoji?" Andi Masdar, idiki, aga tapoji? Susu. Hah? Susu tapoji? Tapoji minung susu? Poji makkatandingi-tandingi? Makkatandingi Musdalifah di? Ya, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti yolo itanai lakkaitta, kopi susu sayang atau teh atau dan lain sebagainya. Kita ramah berbicara. Makanya padecengi dalam keluargata. Kenikmatan. Kemudian kenikmatan yang kedua, iyanaritu yero seddie. Narekko makkebbi lakkaitta Musdalifah, aja laloki mattola. Hakku zauji alal mar'ati, aja tasobbungi hakna lakkaitta. Uppanna makkebbi lakkaitta, aja tattola. Na nigi-nigi makkunrai mattola narekko ikebbi ku lakkainna, ilanna i ku malaikae. Loki ilanna ku malaika aja mena tattola, nasaba engka tu makkebbi. Eh, Ustaz, matakkoka je pole akku lawinge. Aga je takkorki na malemma. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Eh, malemma ko matakkoki, upagguruki, Bu. Upagguruki. Upagguruki matakko na makkebbi lakkaitta. Tappa makkedaki bahwa silakan buka sendiri dan tutup sendiri. Tidak ada masalah toh. Makkeda Ustaz, datang bulaka, na malemma iko datang bulaki, makkeda ri laleng agamata, narekko possi liawa, haram, narekko possi liase, salamai, aman. Dalam agama itu, tennia iya makkeda, narekko ku possi liawa, haram. De wedding agesa buranewe, narekko possi liase, halala. Jadi narekko meloi makkarawa-karawa, Andi Masdar, silakan Andi Masdar. Itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engka ri Mesir Puang Allah Ta'ala. Upasakki duae botting, padecengi lalo ampeta loro tu duae pajajiatta. Nasaba mage, uppanna engka tau de namakessing ampena loro tu duae pajajianna, makkatenningi namarunrung, makkalejjai namaruttung, de nulle mita parumpanya. De nulle mita deceng, makkatenniki namarunrung, makkalejjaki namaruttung, de narulle mita deceng, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iya engka mupa itu matuanna, padecengi ampeta sibawa madeceng. Nasaba mage, satu kisah melo urampengki, makkeda engka seddi tau Alqamah. Iyaro Alqamah, Pak Bu, purai botting lebbi napoji bainena daripada indo'na. Gangkanna madosa nagerra-gerra indo'na. Alhasil, meloi massarang nyawana tubuna, datang sakaratul maut, tidak bisa. De' nulle massarang nyawana nia tubuna sama magi, madoraka lao ri tau ripajajianna. Makanya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja laloki naengka gerra-gerra i tomatoatta. Ridallahi ridal walidin wa sukhtullahi fi sukhtil walidin. Iyaro Alkamah, iyamini nassarang nyawana tubunna, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaddampengeng meni ko tomatoanna. Itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, upasaki dua botting, assempajaki di Musdalifah, Andi Masdar, tabe saudara, sempajaki nasaba mage, iyamitu yakkatenningeng matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah, narekko passempajaki, macce maneng matu makessing ampe-ampe kiriota turi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin cukup sekian yang saya sampaikan karena waktu kita membatasi. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya untuk berdoa saya serahkan kepada gurutta, tabe kan, tabe. Sebenarnya saya mau dapat berkah. Setiap saya ceramah narekko engka gurutta tettai userahkan, tetapi masyarakat yang mungkin. Mari kita bersama-sama berdoa. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى. اللهم ربنا كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بارك الله لك وبارك إليك وجمعنا بخير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah kedua mempelai menjadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah, dan karuniai anak yang saleh-salehah. Ya Allah, ya Rahman, jika di dalam baruga ini ada saudara-saudara kita yang terkena penyakit tidak bisa disembuhkan dari kedokteran, ya Allah, sembuhkanlah penyakitnya, ya Allah. Ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah. Ya Allah, jika saudara-saudara kami yang punya utang tidak bisa dilunasi, ya Allah, berilah kemudahan untuk melunasi utangnya, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, cukup sekian yang saya sampaikan. Jika ada kekurangan, mohon dimaafkan. Saya sebagai manusia biasa, tak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.